Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Freedom Fighter group or Freedom Fighter báiyain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buli yore. Hás gorí yián tó uggwá añár bái Amerikar nombor. Benta cúkuriya bái, one kissú izafa hoi aiccó. Toi onor hotá fúni yore asé, mottú aró kissú hotá yad óiye, izafa, e hoibolla samodde hono onor attack no, onor message mui icára diyum de sirif yiánolla. Beci cúndoijja hotá, onor mocwara, beci cúndoijja mocwara. Zendilla one hoiyó, bilkul héndilla bebohár foribó de. Añára zendilla moroiya boni faijjí, añárattú moómikká maroiya yó héndilla gorí bana foribó, ottún aró double power loi añárattú maroiya yó bana foribó. Toi Rohingyar mosola moómikkár mustakbal bála ói zaibó de. Yián bilkul right hotá. Yián bilkul right hotá. Fura koumottú yiánor uore tawajju diya foribó. Yián óilde main hotá. Arekkán hotá ziyán one mocwara diya, Rohingyar ze hono murubbi zine Mog bagi loi left gorí ham gorer hoór, ítarar boitta ítara zodi Mog bagi loi re honokkán agreement sára, honokkán wada hát sára ham goródde óile, yián Rohingyar mustakbalor maze ham no óibo, óde óde Rohingyar uore musibot aró double óibo de. Héndilla military ókkol, military hókumotore ziín Rohingyar murubbi ókkole sáñt diyére, ham gorér hoór military loi mili, iíno zodi Rohingyar murubbi ókkole zodi military hókumot loi honokkán agreement, honokkán saicuk, honokkán wada hát no goré de óile, moómikká zai híine ham no dibo. Óde óde Rohingya nuksanot táibo de, yián bedikitti. Te yián dekíyore añí message yián hoilam deriya. Te eçé dekídde asól hotá ki zano niya bái? Hás gorí military hókumote zine sáñt dira. Añí buzídde ki zano ni, añár ekkán opinion añí zennán buzír yián hoóidde. Military hókumote zine sáñt der, Rohingyar fuain ókkol, ítara ekkán moksodor uore sáñt der, yián ki, añárar hók zennán hári loiyé, military hári loiyé de, military hókumote hári loiyé de. Rohingyar hók zennán hári loiyé, ekkán Meyuk Kraing hoi ziyán nam accíl, ónu zomanar maze añárare ekkán de asé alek gorí, ekkán districtor nam, koumor nam Rohingya, en hoiyóre intu bekkúne fúinno de hotá, zano de hotá. E ziníc yiánore military hókumot uçíyore 1980, 1962 maze de asé Nemai hókumot uçí, military, únore kub goríyore de asé, hé óite cúru gorí, ziín zulum goijjé, iín military hókumote añárattú ziín goijjé, iín Rohingya ókkolore military hókumote goijjé de. Hókkor hári loiyé de military ókkole. Te Rohingyar fuain ziín military hókumote sáñt der, ítarar, añí buzí ítarar moksod, ekkán moksod bana. Ítara military hókumote sáñt dile de asé, ziyán military ókkole hók hári loi félaiye, yián añára wapes faiyum de, yián ekkán dilor maze taráttu, mani, endilla acá borosa loiyóre, ítara hókkolla buli loredde. Buijjó né? Añár buzá endilla. Ítara hókkol híyanolla buli loredde. Lekin yiánor honokkán gedí gaba nái. Yiánor honokkán wada hát military loi goijjé de endilla hono dehá no za. E afsus yián loi gora foredde. Tará ziyán gorér, Rohingyar fuainde yián bála gorér, lekin yiánor ekkán faida táa foittó. Zodi ítarar loi zodi endilla gedí gabi gorí zodi goijjé de óile military loi, yián bála hotá. Yiáne moómikká Rohingyar nosol aiyér dinor mustakbal bála óibo. Zodi no goré de óile, Rohingyar zulum óde óde zari táki zaibó goi, Rohingya óde óde yó nuksan óibo, age zai yó nuksan óibo. Añí hotá yián hoibálla saidde. Te arekta hottú military Rohingyar fuaindore loiyé kiyólla ekkán sual uçé. Yián beci buzibar hotá. Military ókkole eto bosór Rohingyare dec, mani hókottú mahrum gorí félai de hodún e military hókumot, ettór zalem ókkol. Akérottí genocide goijjé Rohingyare. Tar baade yó kiyólla aijja military fuaindore de asé, tará pisu ek buli hoiyóre de asé, matai matai de asé, dóri dóri military lor, mani ki, moksod ki? Ki military hókumote Rohingyare hók dibálla lodde? Ei military, ei Rohingyare de asé, Rohingya hoi manibálla lodde, Rohingyare ziyán hók hári loiyé yián dibálla ítara lodde, yián beci bábibar hotá. Añí buzí de military ókkole iín olla lodde no. Rohingyare bála lodde no. Rohingya ókkol, military ókkol zetó maze Mog bagi loi athiyai no farer. Zaga bor zaga de asé, military ókkol de asé, duñrai duñrai marer. Hétunor maze military ókkol nize basibálla. Nize basibálla Rohingyare muúntu diyóre, nize basibálla ítara Rohingyar fuaindore estemal gorédde. Añáttu yián lage. Añí yián buzí. Lekin Rohingya ókkolottu buzá foittó de, mouka ibár maze Rohingyar murubbittú hás gorí gorónor bútore asé, baáre asé. Hé, ítarattú buzíyore, mouka ibá loi military hókumotore dóri, ó Mogor ziín dhaháit ókkol asé, iínoré tará ziín ham gorér mili zuli eriya. Aññí de Mog loi endilla mela maijja milibálla nohoóir, tar baade yó zodi miledde óile, militari hókumot loi ók, Mog bagir loi ók, ítarattú mouka ibá loiyóre, taráttu Rohingyar zorurot foijjé de októr maze Rohingyar mosola Rohingyattú hál goríyore ham yián zar sáñt diya foré, tar sáñt diya foittó de. Yián añár buzá, buijjó né mor báiyain? Aññí nohoóidde militari maze sáñt nodó nohoóir, Mog bagir maze sáñt nodó nohoóir. Zibá beétor lagé ítarar maze sáñt do. Rohingya dui parti óiye de no, ógoi, iín hono mana goillé tuáñra nofúniba. Tar baade yó ze ze parti ham gorór, mustakbal Rohingyalla bála óibo né, bála óde endilla ham onorá goijjó né? Mog loi ók, militari loi ók, goijjó né onorá? Aññí de ki no goró. Zodi no goró de óile Rohingyar mustakbal bála no óibo. Zulum aró beci, dobol zulum háiyum de. Te militari hókumot hísabe, militari de asé, zetór maze Mog bagir loi athiyai no farer, militari ttu Rohingyar fuaindóre hamot lowa foijjé de. Militari basibálla loiyé de, militari tarár muúntu de dái foilla. Rohingyare hók dibálla no. Rohingyar fuainde zodi militarire zodi basaiyóre, militarire zodi Arkanor zodi agor dhílla Bormar hókumot banai diyó, militari Rohingyare háin no goríbo aññí dekí. Kiyólla ítarallá honó wada hán nái de. Rohingyar murubbi ókkole yiánor maze taráre dóriyóre de asé, taráre tebilot boá goré héen gorí gorí faitto de ekkán ham. Yián Rohingyar murubbi ókkole no goré. Te no goillé Rohingyar fuain ítarar maze mori faribá, mari faribá, lekin Rohingyar mustakbalolla kessú no óibo, hamot no aibó. Ó báiyain, buijjó né? Etolla aññí barbar hoói de ki zano né? Decór bútore tabbe, hodún báiyain hoó de bekkún tabbe óigiyoi, tabbe óibo. Tabbe honódin bon gorí no faribá, kiyólla hoó fare né? Zan bason foroz. Buijjó né? Zetúnor maze tarár muúntu foijjé, tará zan basaibálla, tará ze zendilla hoó endilla, Moge hoó de ikká Mogor loi mila foribó. Militari hoilé, militari fuañti hoilé, militari mila foribó. Kiyólla tará zan basan foroz. Ere honíkkar hotá tará no loibó. Yián añár hotá, yián onor hotá, bekkúnor hotá. E tará tabbe hoói no faribá ehón. Tabbegiri goríbo, ítara hámaha goríbo. Háleke tabbegiri gorá no foré fán, endilla ekkán lain accíl. Rohingya koum gorónor bútore asé de ítara, tabbegiri gorá no foré fán, militariró tabbegiri gorá no foré fán, Mog bagir loiyó tabbegiri gorá no foré fán. Ítarattú Rohingyar zorurot óito de, endilla ekkán mouka, wallahil azim, hári giyé goi, yián ki zano né? Rohingyar uggúa mozbut uggúa tonzim. Buijjó né? Mozbut uggúa tonzim. Agor hín no. Ehón zennúa Arkanor bútore asé, bagor fuain ókkol. Oin hái añára agi edún zulumor bútore, edún ducmon ókkolor bútore. Ítarare Allaye basai raikké de yián, añára, añáttu de onottu ki buzá foribó fare na? Ítarar uore Allar rahámot asé, en buzá foribó. Musolman óiye de hámaha endilla buzá foribó. Yar age yíattun aró beci powerful tonzim ókkol Arkanor zominottú guzori giyé goi. Ítara kiyólla thóri no fare. Ítarar uore Allah naraz de tolla. Koum naraz de tolla. Tóile añáráttu wokto ibá buzá foitto de, hás gorí añárar activist ókkolottu buzá foitto de. Añára zennán gorí no fari eto bosór fán. Zettót maze goríbolla koume firka uggúa lamai, mane jamaat uggúa lamai diyé, ibáre strong gorí. Baki age zaiyóre Rohingya zennán gorá fari yián añára goijjúm, lekin ehón añáráttu ducmonottú azad óibolla, hé, gulamittú azad óibolla, añáráttu mili zuliyóre héen gorí, ibáre strong gorí, héen gorí ham gorá foitto de. Ar ibáre gom no laile tuáñra ibáre no loiyó na. Tuáñra nize baze ar uggúa tuliyóre héen gorí. Ar dhahottú héen gorí ham gorá foitto de eçé. Tuáñra de asé, murubbi ókkol, yián no gorí. Óde óde, Mog bagir loi sáñt dóddo honó ekkán kessú sára. Militari fuañti sáñt dóddo óde honó ekkán kessú sára. Iíne zai, age zai. Aññí dekí de wallahil azim. E gorór de endilla hórkot iín loi Rohingyaye mustakbal honódin bála no óibo. Rohingyar mustakbal honódin bála no óibo. Rohingya honódin hók no óibo. Rohingya honódin gulamittú azad no óibo. Aññí dekí de yián. Lekin mouka ibár maze, duniyai maili tottór maze, Rohingyattú keéngorí hók, Rohingyar hók luwa foré de yián Rohingyattú zani fara foitto, gorí fara foitto. Te iín fottí din hoóide hotá bazi ókkol. Ei hotá hoilé hotá neeli deri. Te añáráttu ehón Rohingyattú bana zomin hári loi félai de. Ar ín bekkín asé Rohingyattú. Siyasotor paáçor maze ham goré de endilla activist ókkol asé. Buijjó né? Moidanor maze paáçor maze ham goré de endilla añára Rohingyar bagor fuain ókkol asé. Iín tobka tobka añáráttu endilla manúic ókkol asé. Lekin añára mili zuliyóre zodi ham goittám, ducmon ókkolottu añárar fot dóriyóre ham gorá foitto. Militari tuliyó ehón Rohingya loiyóre militari mosola ar yián Mog bagile mosola yián militari ttu Rohingya loi hál gorá foribó de. Héndilla rasta yián dekór onna bekkúne. Mogottú yó, Mog bagi ókkolottu yó. Arkanor mosola yián tará ekkain nai yián tuta guni bela saádde né. Rohingyare hátot loi gorá foribó taráttu. Taráttu zorurot foriyóre Rohingyare mata foitto de. Salam gorá foitto de. Ehón endilla no. Ehón dekí de endilla no, uldho ói giyé mamela. Rohingya edún lati biza hái bade yó, ítarar sáñt dergói. Ziyóttu Rohingyare salam gorí, to fot dóri, átot dóri mara moitto de. Héndilla uggwá wokto. Buijjó né? Militarittú yó héen gorí mana foitto de, Rohingyare hók hári loi diya foitto de, diyóre héen gorí gora foitto de ham. Lekin Rohingyar murubbi ókkol, Allahu alam. Sailé de asé tará thai kut findiyóre uggwá dhoóñr uggwá president. Lekin hakikotor maze ítarar bútore kissú nai. Mog bagi tumiya nai, ki kore hoi diye de né? E Bangali ókkolor bútore endilla siyasotor, endilla nengiyair ettú zuan asé de endilla manúic nai. Leháfora gorí ettú zuan manúic ítarar bútore nai. Ebar clear, clear hoi diye na, tar mani Rohingyar bútore beçai nai hoi de. Hotá buijjó né, tuáñra nengiya hoi diye na. Añára age zai. Tará Rohingya Fohingya hoó de ín de asé, logically no. Ín age zai. Añára decóre ziyán gorír loráiyottú maze añára ín zuab di no faijjum. Rohingya Fohingya hoó de ínor age zaiyóre añára decóre gobza gorí, decóre ya kain nangan tutong gorí. Añára kaida kanun banaiyum de, kaida kanun tole ziín gora fore ín goijjum de. Yíayo tarár bútore, Rohingyar bútore, Rohingya de no hoór, Bangalir bútore ettú ekzon ola manúic asé, táile siyasotoré buzé de, siyasotor maher ókkol táile, ítararé añára, ítaralloi boithók goijjum de. Boithók goijjum de hondilla, en no. Ónti Holije Bengalottú bái, erá aiyóre de asé, Arkanot goille mottor íba Rohingya ói giyói héndilla no. Añára ín no manim. Arkanor maze zonom zonom accíl de, héndilla zodi Bangali ókkol ódde óile, ítararé zeddúror hók diya fore añára diyum de. Añárar kanunor tole táki. En hoiyé de, tuáñra nengiya hotá buijjó né? Yíattú añárar hotá asé né? Tóile añárar murubbi ókkolottu ki gora foitto? Ki gora foitto? Bekkún fura Rohingya insaf gorí hoó sai, hoó sai bái. Toi hotá hoilé de aró beci hoó foribo bái, nai, ehón akéri wokto. Aijjó uddúa wokto asé. Aijjó uddúa wokto asé Rohingyalla. Murubbi ókkol ettefakor uore ain, duwá murubbi ettefak ain no farer. Ettefakot ailé ítara ki gorédde hoó na, ítarar target Rohingya, giya, Mog loi no, Mog bagi loi no, military loi no, ítarar target ki loi hoó fare na? Sirif ARSA loi. ARSA re tobah toborot goríbolla. Zedún dekí aiccí aijjó foijjonto. Bekkún tará zedún party banaiyé. 57 dece ekkán uggwá OIC hoi banai, OIC torfóttu uggwá ARU hoi banai diyé, íba yó. Íba yó sai, íba uggwá hottór powerful, íba yó da, íba dú zenan gar hoi yián no gorí ki gorédde hoó fare na? Ó Rohingyar zibá tonzim koume banaiyé, koume buzí sintiyóre, 60, 70 bosór ma fiça háiyore, zibá koume buzíyore koumor banaiyé, íbare tobah goríbolla. Íbare tobah goríbolla, buijjó né? Bekkúne de hoó de no bazi ókkol. Hoilé hoó yó háraf ói zagói, goró yó háraf no. Kiyólla gorí ar tará to power asé. Añáráre OIC banai diyé, añára ARU, añára mone zeén goijjum. Lekin banai kiyólla diyé, yián tará nize yó zane, yián no gorí. Tará ki gorér? Óde óde Rohingyar mani borbadi. Rohingyar borbadi. Accá, taráttu ARSA hoó de íbare gom no lagedde re. Emikká félai rakó na, íbare hotá no hoó tuáñra. Tuáñra uggwá bano na. Tuáñra uggwá okto íbar maze koumore basaibólla, koumor hók olla buli uggwá tonzim banai no faro niki? Tuáñra uggwá bano na. Lekin zedún yar age banaiyó, iín ó de ARSA re hótom goríbolla. ARSA re hótom gorón mani fura Rohingyare hótom gorón. Buijjó né? Te mumkin banaibo de, de iín eri. Etolla hoóidde Rohingyar mustakbal mumkin bála no dekír. Rohingyar mustakbal mumkin bála no dekír. Iín koumottú buzá foribó. Aijjó wokto asé. Ó Rohingya ókkol, aijjó wokto asé. Ettefak unity óiyore mara cíko, mara cíko. Maiyafuain morotfuain. Maiyafuain morotfuain. Duñri fara, áñçi fara de endilla manúic, buro ók. Áñçi fara no, soli firi fara no, íbattú dátiyar dóra foribó. Wokto íbar maze. Mumkin ar noile basi no faribo. Rohingya ar noile no basibo mumkin. Arkanor zominor maze bosobas gorí no faribo. Átiyar dóri laçir zuab laçílle dile toi oinno koume zine Rohingyare zulum gore hine sinibo de, hine manibo de, salam goribo de maze, buijjó? Wokto íba aijjó asé bazi ókkol, aijjó ettefak de unity ó koum ókkol nizor hók olla buli loribar wokto aijjó asé. Ze zendilla hoibo hoók, zendilla goribo gorok goi. Añára luwa forode yián loi, kintu luwa no forode yián emikká félai rakó. Ítarare gail diya no fare añára. Mone hoile ítara gail dók añárare. Lekin añára to hókor uore Allah taala nobi hoiye torikar uore aiyóre añára to ham gora sára, ó Rohingya ókkol Arkanor zominor nam to dóra no fore. Allah bekkúnore buzíyore, moidanot lamiyore nizor hók olla buli, nizor Rohingyar zominor hók olla buli juddojuhud goribar Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gori douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa